Ашәҟәы аӡыргара ахәҭахадахьы ииасаанӡа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы Владимир Ҳараниа иҩызцәеи иҭаацәеи иргәаладыршәеит Аԥсны ахьыԥшымра зхы ақәызҵаз Ҳараниаа рыҷкәынцәа. Иара убас инеит Аҟәа ақалақь аҿы иҟоу апоет Џьамал Ҳараниа имҩаду ахь. Анаҩс аусмҩаԥгатә иацҵан Иван Папаскьыри ихьыӡ зху амилаҭ библиотекаҿ. Араҟоуп иахьымҩаԥысыз «Ахьышьҭра мҩала» ҳәа хьӡыс измоу ашәҟәы аӡыргара. Ҳараниаа рҭоурых ахылҵшьҭра иазку ашәҟәы аиқәыршәара Владимир данқәыԥшыз инаркны имаз агәазыҳәарақәа ируакын. Исынмаҷӡаз, абас 8-ҟа, 10-ҟа шықәса анысхыҵуаз инаркны, сҿлымҳа расҭо салагеит, ҳажәла абас измаҷу. Егьыс ҵакыс иамоу убриоуп, сара нас абри аматериал еизызгонаҵы еилыскааит, ҳажәла мтәы ирацәаны акырџьара ишыҟоу, Ҭырқәтәыла иҟоуп, Сириа иҟоуп, Египет иҟоуп, Индиа иҟоуп, Англиа иҟоуп. Абри ажәла абас иԥсаҟьаны изалаԥсоу, хбызшәакны изыҟалаз еиҳарак убриоуп. Убра инхо, Ҭырқәтәыла инхогьы абри дара рхатәы бызшәала иаԥхьап. Ҟарачы инхогьы рхатәы бызшәа акәӡам, аха аурыс бызшәа рдыруеит, аурыс бызшәала иаԥхьап ҳәа. Абриоуп сара хықәкыс иасҭаз, хбызшәак рыла аҭыжьра сгәы ианҭаскуаз. Владимир Ҳараниа занааҭла дзиндырҩуп. Иара иоуп раԥхьаӡа акәны напы зыркыз аӡбарҭа аусқәа аԥсышәала рымҩаԥгара. Иҭижьхьеит акымкәа-ҩбамкәа аусеилыргаҩцәеи аӡбаҩцәеи рзы ицхыраагӡоу адокументқәа рқәыԥшқәа аԥсышәала. Аус адиулахьеит иара убас 4000 термин рҟынӡа еидызкыло азиндырратә жәар. Хаҭала авторс дрымоуп ацәгьоурақәеи урҭ реилагарақәеи ирыдҳәалоу асахьаркыратә ԥҵамҭақәа. Аԥсуа бызшәа дазҟазоуп. Иара иоуп, наҟгьы ҳхәыцуеит, иара иоуп асуд амҩаԥгара аԥсышәала иҟаҵаны бюллетень ҳасабла. Иара иуҳәар ауеит ажәа аԥышәанҵа, убри аԥышәа аԥхьа знапы иҵызхыз. Иҟаиҵахьоу илагала ду ахәшьара аҭаны аԥсуа бызшәа акафедраҿы изықәныҟәо ацхыраагӡақәа роума, иара аиуристтә терминқәа ржәар иҭижьыз аума, хәы змаӡам ракәны иҟоуп. Иазгәаҭатәуп Владимир Ҳараниа изанааҭ хада анаҩсгьы адраматә ҩымҭақәа шаԥиҵо. Иара убас иҽԥишәахьеит апроза аганахьгьы. Дшыхәыҷыз инаркны иара ажәеинраалақәа рыҩраҿгьы қәҿиарала ихы ааирԥшхьеит. Иахьа зӡыргара мҩаԥысыз ашәҟәы ҳҭоурых аҭҵаараҿы, ҳаетнологиаҿы акрызҵазкуа лагала дуны ишаанхо азгәарҭон ажәахә ҟазҵоз. Абри ҳара аԥсуаа, ҳаԥсуоуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо, аҩышьа здыруа, зыԥсадгьыл иазгәаҟуа, зыжәлар рҭоурых иазҿлымҳау зегьы абас жәлацыԥхьаӡа иҟаҵоугьы ыҟоуп, аха ари еиԥш аҩаӡара аманы, ари еиԥш аҳаракыра аманы, ари аҟара џьабаа адбаланы, ижәла ахы аҵыхәа, ара Аԥсны еизигаз, усгьы иара ихаҭа идыруан Аԥсны иҟаз, аха Ҟарачы дцаны, Ҭырқәтәыла дцаны, иусқәа, ара имаз иусқәагьы абарҭ ирхаршәланы, уамакала џьабаа ибеит, аха иибаз аҵыхәтәа бзиоуп. Владимир Ҳараниа ҭабуп ҳәа реиҳәеит ашәҟәы аиқәыршәара зџьабаа аду зегьы. Иара убас инапаҵаҩны ашәҟә ҿыц аиԥылара иалахәыз ҳамҭас ириҭеит. Сариа Кәарцхиаԥа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.